Bueno, estamos grabando aquí. Podemos ver cómo estos vándalos... ¡Hijo de su madre! Está tirando una buena, ¿no? Ya digo, tíralo arriba el cartón entero. Digo, el cartón entero. Pero deja que prenda entero. ¡Capaz a tocar! ¡Se le puede acabar! Oye, si nos pillan, nosotros nos fuimos, ¿no es cierto? Ah, ya. ¿Dónde cayó la wea? Por la chucha. Oye, que suena huevonao. Concha. No, weón. ¿Qué weón están haciendo? ¿Por qué, weón? ¿Y por qué corrieron esos weones? Uy, los weones vándalos. No, no corráis, no corráis. No corráis. No corráis, no corráis, no corráis, no corráis. No corráis. Espérate. Espérate, espérate. ¡Ahora corre! ¡Ahora, ahora, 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 ahora! ¡Nico, vamos a saque! ¡A tu pantalón, Nico! ¿Qué te atrás? Vamos. ¡Qué maricón! ¡No, no nos vayan a dejar afuera! Oye, el Matías, weón, con esos weones. ¿Qué será de ellos? Puta, algo para ¿de dónde viene, weón? ¿Dónde viene? Venían detrás cagados, por mano. Éramos, po. Sí, po. Venían en la calle de ahí. Puta, el Matías tiene bolero. ¿Quién va a bañar a ver cómo está la weá? Todavía no, pero... Hasta me dio cuando allá, así que no para ver. El Matucho, o sea, el Matías, el Matucho y el Gastón. Ah, no, y el Milico. ¿Dónde vais? ¿Dónde vais? A ver, allí.